Kaham guys nor batini hain malai fika nang opisu phajak ko tabung no sar nokori thango chini tamane bosta kotor so tini ang nongno kaisa thayo thangi phongno noro bukhana kana tapano ang tabu sayako nongno surprise nani tongo ani misses be malai jani me ninke malai balukha 10 din okana kha tini bobe thangi malai nai no duita raita roko thangi phongnai ang so krungi tongdi noro boy malai baluk sokka khatang ka nong nobo so nagardi nang blog rok sarugui miyangi tong tang himba bokhorogo 3-4 ton depression paile ya miya uskango bo mai rok khetoni tisaka bangrao bar bai onek suka go saka football go thungjago sari go tablingo go phongo khasik jago bido jorabo maya office of fabric khasik mi ai kota tini hai so asumna kok na oi tonigra khatabuk malai nodi pura guys ang phai sok pa kya bisi haksalia nong no phungna hin tongmani norong nugui mannai so guys finally phai sok pa kya ko norong nugui mankhana obongkha suros mela norong tabo buskang ni back camera be phunuk shuno haboi iko guys norong nugui mankhana dogan dok belen tengjak block T block A abokhe abo block B abo block X abo part wise jak tongo abo block R abo block Q abo block C rok abo block D rok tongo ani misses be mani thamne ke abo block F I kono kabor no ei kan misses nai tongo ekka abo block U ekka ayo borok tong naji ekka bong dukan stol rok ekka moi ke thungrok abo ke mami hangar hino abo kata mo sa malia ang waktam khaira program mo dikhai so guys yang roki ko dugan dok khuluk bay ako ang datin sok pa kya ani time bakri bang to boy hai horo bere miya han bagai di programin beng rogo tong tiro ako kita mo gramo na doktor belai nu nai thok oro nai thok mani to manta nu gulakha ba borok teruk phai tongo oro no program rong khna so guys ang mai nawi thaman chau anu jora kri bisi tongi miang ko yang khabjin borok ni stall on bangi rok tongbayo yang ka no phunung malia tak bo kholop jak kho yang rong ko tongkho ta thongai thong yang motamoti yak ni mang nam bang bayo motamoti las pasing sok pakyang oro chini borong ni no ko saro kaun bangi rok borok tui phayo sarong ni dugan ka mare belai nai thai thok tongo sajang nai rok achar rok au banuin to no robos ang tai tam phun ni phun na ke ang kisa nai thogo tang himba ke berai manu buibo belai no motamoti nai thok sao này thì lang này thọc là một đầu tí nọ
yang ti step nai thok kai nong khuru aro kai tam jan khlai ka saimia kaila bai rok ni da mai rok bi sama rok thai rok da snam jak na tamo ang ma su sijuk ya oro kaila pan rok sena na gei hotel lo khake bara rok na guys ni ko na hadi bo ba thom no hukang ba to bhinjago sin borok ni snam jak tamin beji nok khake ko gari ganara so taile phungno nong no bo te kri kha guys 텐들이 뭐 하는 거야? 텐들이 기다리듯 사이트 한번 사가시도 guys na joro lagi plan dong man thogo belai nai thok nai thogo design do design bagai simai chota so guys tabo kan message bai berai tongoi ko norobunu khanam malai balogoi tini malai phekya so nangno phungnai mura naina thangai tonga guys borokhe Arunachal ni belai nai thangai thok oke tamo asar jar 이렇게? tamo nusa sikimni hamo yak naman chalo naman cha borokhe oke bongi Meghalaya ni snamjak yak bai nobo ikona ji Meghalaya ni na yak bai mang sina bo yak bai go bo tamo 아주 살짝 하죠. 자피? 너 어떻게 알아? 지금 뭐라고 하죠? 자피. 자피 10년. guys, 이게 마이나 갈강. 당신의 양다복 왠지 좋아? 네. 야, 왜 정어? 미실라 학살이야. 다운 힘은 당해만 एक मिनट बा 1 मिनट 30 सेकेन्ड होगोन सगयो 왠지 좋아 비시 더라 승나야 so guys 상의 동안 석백양 왠지 비시 다분은 석백 드롭 guys 스테이션어 랭 수가더니 땅에 복광을 마마 해봉이 동카 so 알까 함저 떠노나 디님 mga sino oro ani vlog mo thaksak sinai so next vlog malay lain norok bai kaham kuring tong hangke